Hello, my friends. Bonjour, mes amis. Today we're going to learn about colors, animals, and numbers. Yay! Get ready. Aujourd'hui, nous allons apprendre les couleurs, les animaux et les chiffres. Oui, préparez-vous. Welcome to my farm. Bienvenue dans ma ferme. What do you see? Que vois-tu? I see cows. Je vois des vaches. Moo. How many cows can you see? Combien de vaches peux-tu voir? 1, 2, 3. There's 3 cows. 1, 2, 3. Il y a 3 vaches. Wow! What else do you see? Que voyez-vous d'autre? I see a pig, and it's pink. It's pink. Je vois un cochon, et il est rose. Le cochon est rose. I love pink. J'adore le rose. How many pigs can you see? Combien de cochons peux-tu voir? I see 1 pig. Je vois un cochon. Well done. Très bien. Now let's go visit my garden. Maintenant, allons visiter mon jardin. Welcome to my garden. Bienvenue dans mon jardin. Can you see a red ladybird? Peux-tu voir une coccinelle rouge? It's red with black dots. C'est rouge avec des points noirs. Here it is. Le voici. Can you count the ladybird with me? Pouvez-vous compter les coccinelles avec moi? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Well done. Très bien. Can you see another animal in my garden? Peux-tu voir un autre animal dans mon jardin? Yes, I see a big crab. Oui, je vois un gros crabe. And it's red. Et il est rouge. Rouge. Hello, Mr. Crab. Bonjour, Mr. Crab. See you soon, Mr. Crab. À bientôt, Monsieur Crab. Now, let's go under the sea, my friends. Allons-y sous la mer, mes amis. Oui! Wow! There's so many animals under the sea. Wow! Il y a tellement d'animaux sous la mer. What do you see? Que vois-tu? I see a blue dolphin. A blue dolphin. Je vois un dauphin bleu. Un dauphin bleu. I see some blue fishes.
Je vois des poissons bleus. A beautiful starfish and lots of bubbles. Je vois une belle étoile de mer et beaucoup de bulles. Do you want to count the bubbles with me? Voulez-vous compter les bulles avec moi? They're so pretty. Ils sont si jolis. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bubbles. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bulles. Welcome to the jungle. Bienvenue dans la jungle. Wow, what do you see? Que vois-tu? I see a tiger. Roar. Je vois un tigre. Roar. What color is the tiger? De quelle couleur est le tigre? It's orange with black stripes. Wow! Orange and black. C'est orange avec des rayures noires. Orange et noir. Wow! What else is orange? Qu'est-ce qui est orange d'autre? Oh, I can see the oranges hanging from the tree. Oh, je peux voir les oranges accrochées sur l'arbre. There's so many. Il y en a tellement. Are you ready to count to 10? Êtes-vous prêt pour compter jusqu'à 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well done, my friend. Très bien, mon ami. Where is the crocodile? The crocodile is here. Où est le crocodile? Le crocodile est là. Where is the crocodile? The crocodile is here. Où est le crocodile? Le crocodile est là. Snap, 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 le crocodile est là. Snap, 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 the crocodile is here. Oh, wow! Where are we? Où sommes-nous? We're at the beach! Yay! Nous sommes à la plage! Wahoo! I love the beach. What can you see? J'adore la plage. Que peux-tu voir? I see a green turtle. A green turtle. Je vois une tortue verte. Une tortue verte. Should we give it a leaf to eat? Yes. Devrions-nous lui donner une feuille à manger? Oui. I also see a
purple butterfly. Hi, butterfly. Hi. Je vois aussi un papillon violet. Salut, papillon. Salut. Should we count the butterflies? Yes. Devrions-nous compter les papillons? Oui. 1 butterfly, 2 butterflies, 3 butterflies, 4 butterflies, 5 butterflies. Well done. Wow. Now count with me in French. Maintenant, comptez sur moi en français. 1 papillon, 2 papillons, 3 papillons, 4 papillons, 5 papillons. You did so well today, my friend. Tu as fait si bien aujourd'hui, mon ami. I'm so proud of you. Je suis si fière de toi. See you soon. Goodbye. À bientôt. Au revoir.